Maske Timor-Leste seidauk livre husi moras lepra, maibé moras ida-ne'e la sai problema saúde públiku iha Timor. Reprezentante Organizasaun Mundiál Saúde, OMS, iha Timor-Leste, Arvind Mathur hateten asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa selebrasaun aniversáriu Loron Mundiál Saúde ba dala 75 iha Salaun City 8 Manleuana, tersa-feira semana ne'e. Ita seidauk deklara zero lepra, ka livre husi lepra iha Timor, maibé ita deklara katak lepra la'ós sai ona problema saúde públiku iha Timor. Signifika ita iha númeru, maibé ki'ikoan. Entaun, bainhira COVID tama, ita haree katak ita la konsege halo tratamentu ka ita konsege, ita tama ita hotu fokus ba iha COVID, entaun iha pasiente balu ka ema balu sofre lepra ne'ebé ita la konsege tau matan. Arvind Mathur afirma, tinan ne'e sei servisu hamutuk hodi fokus ba ema sira ne'ebé afeta moras lepra, oinsá mak bele elimina moras ida-ne'e iha Timor-Leste. No mós sei servisu maka'as atu halakon estigma hasoru ema ho moras lepra iha sosiedade, tanba moras lepra inklui tuberkuloze ne'ebé bele kura kuandu halo tratamentu di'ak. Reportajen Ana Rosária, Jacinto Caio, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.